Kamini rangthongno teibo kwrak khainani naharmung bai 36 jonano musuk bakmani samung bwtang songchajakha Santir Bazaro. Tiprasa kami amchaini lukurokno baithang yakmai bachar naharmung twi alaida yapri romjakha Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana ni bisingtwi Santir Bazar bwkhaksani khorok 36 beneficiary rokno yapharijakha musuk. O scheme ni bisingtwi naharmung wngkha kamini lukurokni rangthongno teibo raknani. Tini Bokapha Hukba Naikhungni saktharmung bai Santir Bazar Mohokumani Bokapha Block ni Moddo Kathalia ADC Village ni Proti Prasad Parao kaisa pandani bisingtwi o musuk bakjakha. Khurchaimano Kathalia tei Moddo Kathalia o scheme ni taklai paithak bisi Moddo Kathalia ni agini village chairman Jitendra Reang ni Santir Bazar Hukba Naikhung rokni saktharmung bai o chap thinangno chasamung rwjakha. Pandao manjakha Bokapha Block Development Committee ni adong Bebsis Bhumik, mungwnang hoda hamkrai samung tangnai Mom Bumo tei agini village chairman Jitendra Reang songrok. Narendra Modi ni netritwo bai tini BJP party ni chini Santir Bazar Moddo Kathalia 48 number booth ni musuk bo jami bo musuk maino jotro no khakchang laiha, jotro no phano bono bobisot ni chini twi sanai twi bono chwngno bobisoto paloknai. Twi sanai bono 2 khan jaga 10 khan bo khenai. Bono 2 khan jaga 10 khan bo khenai. Ang khusi ha. Ang khusi ha. Jara thorom mai, ang he saya phaimo. Ang twi krayo. Na, na, kichu to kam. Muha mane ba maya. Ari betinyo. Sumai ham. Muha ba boya. বিক্রি না করেন, সবাই নিজেরা পালবেন, সংসারটা যাতে বাড়ে, এটা আমরা আশা করবো। আপনার একটার থেকে যদি আজকে যেমন কইছেন, আজকে খুশি হয়েছি, আপনি যেদিন একটার থেকে 10টা বানায় দেখাইবেন, এদিন আপনার থেকে আমি বেশি আরো খুশি হবো, আমরা বেশি খুশি হবো, নাকি স্যার? ঠিক। ঠিক আছে না? একটার থেকে 10টা বানায় দেখাইবেন যেদিন, সেদিন আমরা আরো বেশি খুশি হবো। স্যার তারা দেখবেন যে আপনারা তোকায়া, আপনারা অন্তত তোকায়া বেনিফিট, কোনো যদি বেনিফিশিয়ারি আইয়ে, আপনারা সবাই রাখি দিব, স্যারই রেখে কইব, কইব যে তাইনেরই দিতে হইব। তো এই চিন্তাধারাটা রাখবেন, মানে নিজেরে দাঁড়াইতে, নিজের মানে পরিশ্রম করে ইনকাম করবেন, দেখবেন এটার আনন্দটাই আলাদা।